Nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine yankho saunda koma poyamba nayi mitu yake adindo apereka maganizo osiyana pa chipwirikiti chimene chidachitika lachinayi mu mzinda wa Lilongwe. Boma lalimbikitsa kusamalira zipangizo za ndondomeko ya ukadaulo wa pa intaneti. Mu nkhani zina anthu 8 amwalira ndi nthenda ya Ebola mu dziko la Democratic Republic of Congo. Tindize kamanso nkhani zina zambiri zentikhayi limodzi. Adindo apereka maganizo osiyana pa zomwe apolisi achita ku Lilongwe pothira utsi okhetsa misonzi mtsogoleri wakale wa dziko lino Lazarus Chakwera komanso otsatira chipani cha Malawi Congress MCP pomwe amafuna kukayala nkhata pamanda a mtsogoleri woyamba wa dziko lino Malawi Hastings Kamuzubanda. Anthu amafuna kuchita izi akuluakulu aboma atachititsa kale mwambo ngati uwu pamalowa lachinayi mmawa pomwe akuti Chakwera komanso MCP sanayitanidwe. Daniel Zimba walemba ripoti. Lachinayi nduna yazofalitsa nkhani a Shadrack na Malomba komanso nduna ya zachitetezo cha mdziko apita mukhito anadzudzula zimene mtsogoleri wakale wa dziko lino Lazarus Chakwera ndi mamembala a chipani cha MCP anachita pofuna kukayika nkhata pamanda mtsogoleri woyamba wa dziko lino Hastings Kamuzubanda opanda chilolezo cha boma pamene boma linali litachita kale mwambo otere kummawa kwa dzikulo. Ndunazi zinayikira kumbuyo a polisi amene anakaniza Chakwera ndi mamembala a chipani cha MCP kulowa kumanda Kamuzubanda powabalalitsa ndi utsi okhetsa misonzi. Malinga ndi ndunazi palibe munthu amene ali pamwamba pa lamulo mdziko muno ndipo atsogoleri a ndale akuyenera kulemekeza lamulolo potsata ndondomeko akamapanga zinthu zawo. Ndipo Jesse Kabwira amayankhulira chipani cha MCP. Chipani ichi nchamoyo ndipo zikuoneka zokha kuti ife tikulowa mboma. Zimene apanga lero zikumakana kuti tikayike nkhata ndiye kuzimalizako. Poyankhulapo mtsogoleri wa chipani cha UTM Adalitso Kabambe komanso mtsogoleri wa chipani cha UDF Tupere Muluzi adzudzula zimene zachitikazo makamaka pogwiritsa ntchito utsi okhetsa misonzi kubalalitsa mtsogoleri wakale wa dziko lino ndi anthu ena. Akabambe atsindika zakufunika kwakuti atsogoleri a ndale adzisiyanitsa zochitika za ndale ndi zochitika za dziko potsata ndondomeko ndi malamulo okhazikika akamachita zinthu kuti mtendere ndi umodzi upitirire pakati pa Malawi. Amuluzi nawo ati ofesi ya mtsogoleri wa dziko ndi ofunikira kwambiri mdziko kotero kuti munthu aliyense yemwe akugwira kapena kuti anagwira ku ntchito mu ofesiyo akuyenera kupatsidwa ulemu wake monga malamulo. Mbali inayi wapampando wa bungwe la National Advocacy Platform a Benedicto Kondowe ati zimene zachitika kumanda Kamuzubanda msabatayi ndi zosakhala bwino ndipo apempha polisi kufotokozera bwino ku mtundu wa Malawi zimene zachitikazo. Chaka chino mdziko muno mwachitika miyambo iwiri yokumbukira mtsogoleri woyamba wa dziko lino Hastings Kamuzubanda pamene chipani cha MCP chikuti icho ndi mtsogoleri wake sanayitanidwe kumwambo umene boma linakonza ndi chifukwa chake nawo anangoganiza zopanga mwambo wawo popeza Kamuzu analinso mtsogoleri wa chipanichi. Pakadali pano mtsogoleri wakale wa dziko lino Lazarus Chakwera wapempha Amalawi kuti alimbikitse umodzi ndi mtendere pa tsiku lokumbukira mtsogoleri wakale wa dziko lino Hastings Kamuzubanda. Chakwera anena izi lachinayi kulikulu la chipani cha Malawi Congress Party ku Lilongwe pamwambo okumbukira tsikuli. Chipani cha MCP chinakonza mwambo kutsatira wina umene boma nalo linakonza pokumbukira moyo wa malemu Kamuzu. Jimmy Chazama wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Boma litakonza mwambo okumbukira mtsogoleri wakale wa dziko lino ngwazi Dr. Hastings Kamuzubanda mu mzinda wa Lilongwe kummawa. Chipani cha Malawi Congress chinakonzanso mwambo wawo okumbukira Kamuzu ponena kuti mtsogoleri wawo Lazarus Chakwera anakanizidwa kupita kumwambo woyambawu. Polankhula pa mwambowu Chakwera anati tsiku lokumbukira ngwazi Dr. Hastings Kamuzubanda likuyenera kukumbutsa Malawi za umodzi ndi mtendere. Chakwera ati dziko lino ndi la anthu onse ndipo mikangano singamange mudzi. Ngati Amalawi tiyeni tisunge umodzi wathu. Chifukwa dzikoli sila munthu mmodzi, sila mtundu umodzi, sila chipembedzo chimodzi, sila chigawo chimodzi, koma dziko la tonse. Komanso si dziko la chipani chimodzi ayi. Masiku angwazi zipani zina mmene timalandira ufulu wodzilamulira zidalipo. Padapita nthawi mpaka na
nkudzakhala chipani chimodzi, ndipo zochitika mchipani chimodzimo zinali za Nkhani kufikiranso early 90s pamene Amalawi adati tikhaleni zipani zosiyanasiyana, ndipo tikasunga mwambo wolelana, wololelana, wokhululukirana, woyanjana, woti tipite patsogolo limodzi chifukwa masomphenya athu ndi amodzi, ndiye kuti ife tikhala anthu amene tili kumanga Malawi wakuti iwo amene sanabadwe lero akhoza kudzakondwera naye. Kumwambowu kunayankhulanso ena mwa akuluakulu a chipani cha Malawi Congress kuphatikizapo mlembi wamkulu wa chipanichi Richard Chimwendo Banda, omwe anati chipanichi chikhalabe cholimba ngakhale atsogoleri ena atamangidwa. Ntchito yanu kulirekeza ife inunso anyamata chipani si ntchito yanu yokambana kwa polisi kufanalikomena amakhalanga na Congress kwambiri yameyanayamba polisi umenakuti anyamata inu nonse pano ife tinanenetsa popera ulembo mamuzi mwambokuza ukaliwabata unonso kawachani kuti msimu amamuzi utilemekezeke yeye nusu akongeresi kama mtima inaweka secretary general kuti no tukupita maule mwenye tukalaza sababu na wewe akayakata malima ni baada mwenye nalemba video lezo sibena nipasa tikazoa mwenye muyende kwela pano mantendele kuelekeza kusunga malamulo atiwe. Kumapeto kwa mwambowu apolisi anapulitsa utsi okhesa misozi kwa otsatira chipani cha Malawi Congress omwe amafuna kukayala nkhata pamanda akamuzu ponena kuti mwambo woyala nkhata unachitika kale. Gulu lina la mabungwe ladzudzula mchitidwe umene lati anthu ena akuchita oonetsa ngati kuti zinthu zachuma sizikuyenda bwino mdziko muno. Olankhula pa msonkhano wa Nkhani mu mzinda wa Blantyre, mkulu wa bungwe la Concerned Citizens of Malawi Edward Kambanje wati pakadali pano zinthu zikuyenda bwino poyerekeza ndi mmene zinalili m'mbuyomo. Iwo afotokoza kwaunikira anthu kumene tikuchokera, pamene tili ndi kumene tikupita kutsogolo, makamaka pa nkhani ya zachuma. Nkuona kwathu mu statement yathu tafotokoza bwino lomwe kunena kuti pali zinthu zingapo zimene taziona kuti zayamba kuchitika zikuoneka bwino, potengera kunena kuti mitengo ya zinthu tsopano ikumaoneka kuti ikukhazikika kusiyana ndi mmene zinali pakati apo ndi boma lija lapitali. Izi nzoyenera kuyamikira chifukwa mukhonza inu kugwirizana nani kunena kuti panali povuta anthu kuti azitha kupanga mabizinesi awo momasuka, panali povuta kuti boma lithe kukwanitsa kugula zinthu zimene zimafunikira mchipatala ngakhale zipangizo za maphunziro. Boma linali ndi ngongole zochuluka kwambiri zimene pakadali pano tikutha kuona kuti no boma labweretsa njira zina zokuti lithe kukonza mavuto amenewo. Ndiye mukayenda kunjaku inu ndi mboni tikutsimikizana kunena kuti ngakhale chakudya pakadali pano thumba la chimanga limene Malawi amaligula 100,000 pakadali pano likumatha kupezeka 45-30,000, mitengo yokuti anthu akhonza kupindula ndikudya ndikugwiritsa ntchito ndalama zawo koma osavutika kwambiri. Boma lalimbikitsa mbali zokhuzidwa ndi ndondomeko ya Digital Malawi Acceleration kuti zizitenga udindo osamalira zipangizo zogwiritsidwa ntchito mu ndondomekoyi. Boma lati izi zithandiza kukwaniritsa cholinga chofikitsa intaneti yachangu komanso yotsika mtengo kwa anthu ambiri mdziko muno. Nduna yofatisa nkhani ya Shadrack na Malomba anena izi atamaliza kuyendera ntchito za ndondomeko ya Digital Malawi Acceleration mboma la Zomba. Daniel Zimba walemba ripoti ili. Lachinayi msabatayi nduna yazofalitsa nkhani ya Shadrack na Malomba anakayendera ndondomeko ya Digital Malawi Acceleration ku bungwe la National Statistical Office komanso ndondomeko ya Malawi Research and Education Network ku sukulu ya ukachenjede ya Malawi ku Zomba. Ku Unima ana Malomba anaona kuti ophunzira akuvutikabe m'madera wena kuti afikire intaneti yachangu, ndipo anapemphadi ndokuti akonze vutolo ndi kuganiziranso zofikira ophunzira ena amene amakhala m'madera ozungulira sukuluyo. Ndunayi yalimbikitsanso mbali
zokhudzidwa kuthandizira boma kuti mdziko muno mukhale ndondomeko yoti ophunzira mu sukulu za sekondari ndi primary nawo azitha kufikira mabuku pa internet omwe akugwiritsidwa ntchito mu sukulu za mdziko muno. Samson Sajidu ndi wachiwiri kwa chancellor wa sukulu ya UNIMA. Nkhani ya signal ndi nkhani yaing'ono andi ife tichikhulupirira kuti tilongosola posachedwa pakuti ana azikhala ndi internet popanda kuvuta. Chikonzero chilipo ndipo chinayamba kale, maganizo athu anayamba kale, mwinanso 2015 tinayamba kuyankhula zoti tizikhala ndi internet yoti izifika kwa ana amene akukhala kunja, chifukwa kwa ife ana ambiri ndi amene akukhala kunja. Ndipo kumbali yake mkulu wa bungwe limene likuyendetsa ndondomeko ya Malawi Research and Education Network Solomon Dindi ati pakadali pano ali ndi chikonzero chofuna kufikira sukulu za sekondari ndi primary zimene zili m'madera akumidzi ndi intaneti yachangu komanso yotchipa. Chimene taona ndi kuti kuyambira 2018 iyo kufika panopa mtengo wa internet watsika kwambiri kusiyana mmene zinthu zinalili, zimene zikuthandizira kuti ma institution iwo akhale ndi internet yabwino. Ngakhale zili choncho tikudziwa kuti tikaona mmene zikuyendera maiko akunja ifewo sitinafikepo kuti internet imene iya ikhalire ma university athu. Koma nchembekezo chathu ndi ma project akubwerawa ngati Digital Malawi Acceleration kuti tisuntha kubwera pafupi ndi mmene zina zikhalire pa international pamene zimayendera maiko akunja. Pansi pa ndondomeko ya Digital Malawi Acceleration, boma linaperekanso makina a kompyuta 30 ndi zipangizo zosindikizira ku bungwe la National Statistical Office. Tipitiriza kupasirani nkhanizi mukatha kuonera izi. From 11 June to 19 July, everything can wait. The FIFA World Cup 2026. Catch all 104 matches on 4 dedicated channels, only on Go TV. And all their modern ambition pace. There is no margin for error. So much here is familiar. Over 1900 games brought us here. There is not a sporting heat quite like this. But history doesn't care about the journey. The Premier League is the best league in the world. La Liga is far and beyond the biggest winner. It only remembers how it ends. You bottle it. It's not a word. You bottle it. 8 titles. 1 month of mayhem to decide them all. That is outstanding from Patrick Dorgan. Stay connected and watch Go TV to catch the football season finale this May. It's on. Popitiriza nkhanizi, bungwe la United Nations Population Fund lati kusowa kwa uthenga okwanira pa nkhani za uchembere wabwino komanso zogonana ndi vuto lalikulu mdziko muno. Wachiwiri kwa mkulu wa bungweli mdziko muno a Sabrina Pesteri anena izi mzinda wa Lilongwe pa mpikisano wa aluso umene bungwe linakonzera achinyamata ochokera m'maboma amchinji, Chikwawa ndi Nkhatabe. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Apesteri anati dziko lino likupitira kukhala ndi nkhani zochuluka za achinyamata amene amatenga mimba akadala chichepere komanso kusiya sukulu pa njira zimene zimapangitsa kuti tsogolo la achinyamata ambiri lisokonekere. Iwo anatsindika kuti nthawi yakwana tsopano kuti dziko lino lidziyika padera ndalama zokwanira poonetsetsa kuti achinyamata akuzindikiritsidwa zamomwe angapezera uthenga wa zaumoyo komanso njira zakulera. Ntchitoyo ndi ikukhwirika koma sitinafikepo chifukwa olo titaona mmene zinthu zikuyendera mu dziko ntchito idakalipo tikuonabe kuti pa atsikana 1000 aliwonse 133 akupezekabe kuti atenga mimba adakali ndithu iwo achichepere ndi ntchito idakalipo ngakhale tawuyambapo ulendo. Pamwambowu mphunzitsi wa sukulu ya primary ya mboma la Chikwawa Amanes Kaumbe anakhala katswiri wa mpikisanowu ndipo alandira ndalama zokwana 1.5 million kwacha, pamene Anjera Chelo Saidi anakhala wachiwiri ndipo alandira ndalama zokwana 1 million kwacha. Apo Matiasi akhala achitatu ndipo alandira ndalama zokwana 850,000 kwacha. Akaombe anayankhula motere. Uthenga kwambiri umene unali mu nyimbo yanga unali ofuna kuwadziwitsa achinyamata makapa nkhani za kuti amvetsetse za uchembere wabwino komanso achinyamata achichepere from 10 to 14 years kuti amvetsetse nkhani za kugonana komanso amvetsetse pa nkhani zokhudza kusasiyanitsa pakati pa
amuna ndi akazi. mpikisanowu ndi mbali imodzi ya ntchito yomwe bungwe la UNFPA ikugwira maboma Mchinji, Chikwawa komanso Nkhatabe. National Commission for Science and Technology NCST ati yachulukitsa ntchito zolimbikitsa kafukufuku makamaka m'masukulu a ukachenjede. Bungweli lati izi zili ndi kuthekera kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko lino. Mmodzi mwa akuluakulu a NCST Isaac Chingota anena izi pa msonkhano wapadera wokambirana za momwe dziko lino lingapezere phindu kudzera mu luso la makono. Zokambiranazi zinachitikira ku Malawi University of Business and Applied Sciences mu mzinda wa Blantyre. Liboneni mpasa walemba ripoti lomwe awerenga Sambanda Junior. Achingota ati sukulu za ukachenjede zili ndi udindo waukulu pothandizira ndondomeko zokhazikitsa ukadaulo wa makono othandiza pa chitukuko cha dziko. Bungwe lathu la National Commission for Science and Technology ndi bungwe la boma lomwe cholinga chake china ndikuonetsetsa kuyika malamulo oonetsetsa kuti akafukufuku amene akuchitika ma universities athu azitha kuwapeza anthu kamunjira ya malonda kamunjira yogawa munjira zosiyana-siyana. Ndipo funa kuonesa chimenechi timakhazikitsa ma office mu ma university kapena mu malo opanga kafukufuku amene timawatcha Technology Transfer Office, amene ntchito yawo ndikupeza kafukufuku amene ali waphindu ndikumuthandizira kafukufuku chakuti akapezeke pansika. Mmodzi wa akuluakulu ku sukulu ya ukachenjede ya Mnyupas a Dorothy Enea atsindika zakufunika kokhazikitsa malamulo amphamvu oteteza umwini wa ukadaulo wa makono kuti zipereke phindu kwa ophunzira komanso dziko. Nthawi zambiri taona zinthu zikuchitika ma university ndipo mumatuluka zinthu zambiri zoti zikhoza kuthandizira anthu ena kunjaku koma zimakanika chifukwa mwina pamasowekera ukadaulo kapena upangiri woti luso lija liphikidwe bwino kuti likafikire anthu likapindulire anthu ena. Ndiye chifukwa chake kumalo umene wachitika kuti anthu akambirane mothandizidwa ndi maofesi osiyana-siyana amene timati ma Technology Transfer Offices. Msonkhanowu unachitika pansi pa mutu wakuti kulimbikitsa mchitidwe wa luso m'mayunivesiti a mdziko muno, kuteteza umwini komanso kulimbikitsa phindu pa ntchito za malonda. Achinyamata ochokera mu mzinda wa Mzuzu apempha boma kukhazikitsa ndondomeko zoyenera zolimbikitsa makampani kulemba anthu ambiri mchito. Pempho linanenedwa pa msonkhano omwe bungwe la National Youth Council of Malawi NICOM linakonza limodzi ndi atsogoleri a achinyamata mu mzindawo pofuna kukambirana mavuto omwe akukumana nawo komanso kupeza njira zothanirana nawo. Deborah Madeya walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Feston Malekezo. Mkulu wa bungwe la Malawian National Youth in Politics Raimundo Makangani anati achinyamata ambiri akukumana ndi mavuto amalingaliro komanso kukhumudwa kumene kamba kakusoweka kwa ndalama mmoyo wawo. Makangani anati kotero boma komanso mabungwe amene si aboma akuyenera kupeza njira zimene zingathandizire achinyamata kupeza ntchito komanso kupeza zochita zimene zingapezere ntchito ena. Vuto limene lilipo kuti achinyamata ambiri akungogwira ntchito ngati ena amati maintain koma internship imapezeka kuti ikumapitirira zaka zimene zimayenera kuti achinyamata akhale kuti aphunzire ntchito komanso upangiri wa ntchito imene makhalira. Ndeno mwina panopa tikuonabe kuti boma lithe kuthandiza mwina ma private sector akhalenso ndi platform yabwino yonena kuti akhoza kupanga absorb kutenganso anthu amene agwira ntchito ngati mbomamu kwa nthawi yayitali ngati ma intern kuti akakhalenso akugwira ntchito yokhazikika. Poyankhulapo mkulu wa bungwe la NICOM Aroda Gadama Mitsomali anati iwo ali ndi njira zosiyanasiyana zimene ayika zomwe cholinga chake ndi kuthandizira kuti kusowa kwa ntchito kuchepe mdziko muno. Kenaka Mtsomali anati iwo apitirira kupanga maubale ndi mabungwe komanso nthambi zosiyanasiyana zimene zingathandizire kuti achinyamata azitha kupeza ntchito ndi kuti miyoyo yawo ipite patsogolo. Maprogramu athu onse amene tikupanga ife ngati NICOM tikuonesesa kuti programu iliyonse izithera kuti ntchito kandi ziwiri kandi zitatu zapangidwa create. Ndiye tikupanga maprogramu amenewa mogwirizana ndi ma group onse amene timagwira nawo ntchito, ma stakeholder, ma club, ma affiliates athu, koma tionesese kuti maprogramu sakungothera mu workshop, sakungothera ku ma conference, koma akuthera kuti achinyamata athu apeze ntchito.
pa tsikuli achinyamatawa anapemphanso mwayi woti azitha kumaphunzitsidwa bwino mmene angapewere mavuto odzakamba kusoweka kwa malingaliro angwiro. Kafukufuku amene anapangidwa ndi National Statistical Office mchaka cha 2024 anaonetsa kuti achinyamata 21 mwa 100 aliwonse sali pa ntchito, ndipo 97% mwa iwo ali pa ntchito zomwe zambiri ndi ganyu chabe. Matenda a Ebola abukanso mu dziko la Democratic Republic of Congo ku dera la Ituri. Derali lili kummawa kwa dzikoli. Anthu pafupifupi 246 ndi amene awapeza ndi nthendayi ku mizinda imene kumapezeka migodi ya miyala ya golide ya Mungwaru ndi Rwampara. Ndipo anthu 80 ndi amene amwalira ndi nthendayi pakadali pano. Bungwe la Africa Centers for Disease Control and Prevention ndi imene yatsimikiza za nkhaniyi. Nkhani zathu ndi zomwe zikoma tisadasiyane na inso mito yake. Adindo apereka maganizo osiyana pa chipwirikiti chimene chichitika lachinayi mu mzinda wa Lilongwe. Boma lalimbikitsa kusamalira zipangizo za ndondomeko ya ukadaulo wa pa intaneti. Mu nkhani zina, anthu 80 amwalira ndi nthenda ya Ebola mu dziko la Democratic Republic of Congo. Muna indine ya Kosonda.